Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg, nej muaj ib txhia nej pheej hais tias kom kuv tuaj qhuab qhia Paj Xyooj no yom, rau qhov Paj Xyooj pheej muab qau yas coj los lij ua dab ua tuag saum Facebook los yog saum YouTube no na. Ces hnub no kuv yuav los tham txog Paj Xyooj cov qau yas thiab yuav los muag me ntsis khoom muaj hmoo, es nej sawv daws los koom kuv hnub no na, ok. Hnub no kuv hais rau nej, nyob rau ntawm kuv txhais tes no yog ib tus cwj mem muaj hmoo na, tus cwj mem muaj hmoo thiab uas kuv phau ntawv muaj hmoo no, ok. Phau ntawv muaj hmoo thiab uas cwj mem muaj hmoo. Ces nyob rau kuv phau ntawv muaj hmoo no na yom, ces lawv muaj ib lub nyob hoom nyob rau ntawm no na yom. Ces kuv phau ntawv muaj hmoo no na, yog kuv sau kuv cov nuj nqis rau no na. Yog tus twg tshuav nuj nqis ntawm kuv no ces kuv muab nws lub npe sau kiag rau no, no ces kuv sau kiag nws lub npe rau no ces nws nyuaj nyuaj siab na, nyuaj nyuaj siab ces nws yuav khwv kom tau nyiaj los them kuv li xwb na. Ho yog kuv tshuav nuj nqis ntawm leej twg no ces kuv sau kiag nws lub npe no ces nws tsis tuaj tsij nuj tsij nqis ntawm kuv li na. Kwv tij Hmoob na, phau ntawv muaj hmoo, tus cwj mem muaj hmoo na, ok. Tsis tas li ntawd, kuv los qhia nej na, kuv muaj ib tug rau dais muaj hmoo thiab. Rau dais muaj hmoo na, kuv muaj dai ntawm kuv tus yawm sij tsheb no. Tus no yog ib tug rau dais muaj hmoo. Kuv kuj tsis paub tias tsam no xyov Maiv Nqeeb Muas puas muaj lawm na. Tiam sis tus rau dais muaj hmoo no mas yog Maiv Nqeeb Muas xa tuaj rau kuv na, muam Maiv Nqeeb Muas xa tuaj kuv na. Tus no yog ib tug rau dais muaj hmoo. Thaum uas kuv los tawm tsam uas cov neeg dag noj dag haus thiab tom qab ntawd kuv los hais txog Tsheej Muas na yom, ces cov Hmoob ntxub ntxub kuv na, kuv muaj yeeb ncuab coob coob ntau na. Tiam sis thaum kuv tau kiag tus rau dais muaj hmoo no los dai kiag ntawm kuv tus yawm sij tsheb lawm na, ces tus rau dais muaj hmoo no ces nws khawb na, nws khawb cov uas kuv cov yeeb ncuab ya tag tib si na. Ces nws khawb lawv ya tag tib si ces kuv taug kev thiab los nws yeej khawb tej nyuag dab toj roob dab toj pes tag tib si ces kuv tsis ntsib teeb meem li na. Ces nws khawb kuv cov yeeb ncuab thiab khawb cov neeg ntxub ntxub kuv tas ces thaum ko los ces Hmoob cia rov qab nyiam kuv na, ok. Tshuav qhov thiab, lub no na, lub no yog ib lub uas coj ntawm dab tes no. Thaum mus hav zoov mus hav dej na yom, mus nrhiav ntses noj na, mus cuab ntses noj mas tau coj lub no, lub no yog tooj na, tooj daj na, lub no yog tiv thaiv dab dej dab ha thiab tiv thaiv zaj na, ok. Koj coj lub tooj zaj mas zaj ntshai tooj heev os, ces zaj tsis kav los txav ti koj na, ok. Tsis tas li ntawd, thaum kuv muaj muaj nyiaj los no yom, txij thaum uas kuv muaj nyiaj na, kuj tsis tshua muaj thiab tiam sis txij thaum ib nyuag muaj nyiaj los na, ces yog kuv muaj lub hlob taub no, ok. Lub no mas tseem haib tshaj Zuag Lauj cov na. Lub no nej saib na, lub no yog ib lub hlob taub nqus nyiaj os. Thaum kuv de tau lub no tim teb los na, yom, ces kuv cia muaj nyiaj zog ntag na, nej saib na. Kuv muaj nyiaj zog ntag, kuv yuav tau tej yam kuv ntshaw kuv nyiam tsawv thiab ntag, ok. No na, tshuav tej yam nyiam nyiam yus yuav tsis tau thiab tiam sis yam uas yus nyiam tsawv xwb no ces yeej yuav tau, yuav nyog kiag tam sim los yeej tau thiab ntag na. Lub no yog ib lub hlob taub nqus nyiaj na, ok. Kuv qhia rau nej li ntawd. Nws muaj tus nkhaus nkhaus no na, ces nws yeej nqus nyiaj thiab nws yeej kaus kiag kaus kiag nyiaj no los na, nej paub na. Ces nws nqus nyiaj tau zoo kawg nkaus na, lub no yog ib lub uas nqus nyiaj tau zoo kawg nkaus. Lub no yog Zuag Lauj muag no ces Zuag Lauj muag cov luv luv me me luaj tos loj loj no xwb os, luaj no xwb os. Mas twb yog ib lub 4 lab mus txog 8 lab lawm na. Tiam sis kuv lub no, kuv hais rau nej na, kuv cov phooj ywg nyob teb chaws Amelikas thiab kuv cov fan nyob teb chaws Amelikas los yog nyob rau Nplog teb, Nyab Laj teb, leej twg yuav lub hlob taub muaj hmoo no no ces kuv xa dawb rau nej xwb na, kuv xa dawb pub dawb nej xwb. Lub no yog ib lub uas nqus tau nyiaj kawg nkaus na. Lub no nqus tau nyiaj kawg nkaus. Lub no yog ib lub hlob taub nqus nyiaj no, ok. Tsis tas li ntawd kuv lub moos no los yog ib lub moos uas muaj hmoo, nws nqus tau nyiaj tau txiaj nqus tau kub tib si na. Kuv tseem tshuav ib lub moos muaj hmoo ntawm no thiab. Lub moos muaj hmoo no yog kuj yog ib lub uas muaj hmoo kawg nkaus thiab na. Cov txoj hlua no yog tawv, cov tawv, tawv cov noog loj loj yog, cov noog loj loj uas txij neeg ko na. Tej tus loj loj lawv yug, yus caij tau caij nyog tau ntawd na. Txoj hlua no yog cov tawv noog ntawd, txoj hlua no nws yeej kim heev na. Ces lub moos no yog ib lub uas moos nqus nyiaj thiab na, ok. Hais no kwv tij, pib mus rau ntawm uas Zuag Lauj na, Paj Xyooj ob peb yav qau yas na kwv tij Hmoob. Nej kom kuv tuaj qhia qhuab qhia Paj Xyooj no tiam sis kuv hais rau nej, Paj Xyooj ob peb yav qau yas ntawd mas nws yog ib lub tswv yim na, ib lub tswv yim zoo tshaj plaws. Kuv piv xam rau nej hais tias muaj ob tug poj niam poob rau ib lub qhov ntuj lawm, es nws yeej tawm tsis tau los li na. Ib tug mas nws txaj txaj muag ces nws tuaj yeem nyob hauv toj tuag na, ho ib tug ces nws tuaj yeem muab nws cev khaub ncaws hle tag huv tib si dua ua ib txoj hlua dai nws nce tau los es txawm luag pom nws liab qab lawm los nws yeej tsis txaj muag no na. Tsuas yog muaj txoj sia nyob no na, ces Paj Xyooj yog ib tug li ntawd na, ok. Kuv piv xam li no rau nej na kwv tij na. Kuv muab ib co ntawv li no los qhia nej thiaj paub tseeb. Piv xam li no, ib tauj ib mas tau ob na puas yog? Ob tauj ob mas tau plaub os. Peb tauj peb mas tau rau. Tiam sis kuv qhia cov no yeej yog rau nej na, tiam sis nej yeej tsis ntsia li os, nej tsis qhuas kuv li na. Tiam sis txog qhov no na, kuv hais tias xya tauj xya, plaub tauj plaub, plaub tauj plaub es tuaj 10 no na. Yog hais tias kuv hais txog qhov no no ces nej sawv daws txawm thuam kuv lawm ntag. Nej txawm thuam kuv thiab ib nrab tsis thuam los lawv txawm tuaj qhia tias qhov no kuv ua tsis yog lawm no na. Tiam sis kuv twb peb qhov saum no yog nej tsis qhuas kuv li os. Tiam sis yog kuv ua qhov hauv no tsis yog lawm no ces nej yeej thuam kuv thiab cov qhia kuv los yeej qhia ntag na. Puas yog? Ces Paj Xyooj nws lub tswv yim zoo kawg nkaus. Paj Xyooj yog ib tug tsis muaj suab muaj npe na. Nws yeej paub tias yus yog ib tug tsis muaj suab muaj npe, yus yog ib tug poj niam Hmoob txom nyem kawg nkaus. Raws li kuv pom Paj Xyooj cov clip video Paj Xyooj tham nws lub neej txom nyem ces nws yeej quaj kawg nkaus na. Ces nws lub tswv yim ces nws yeej hais tias los khwv suab khwv npe xwb. Ces ob peb yam qaum yam ntawd nyaj tej zaum nws kuj yuav tau siv me ntsis siv me ntsis thiab mas. Tiam sis qhov ntawd yog kuv paub tias muaj ntau coob leej ntau tus poj niam yeej siv lawv cov qaum yam no na. Tiam sis qhov no yog ib qho uas lawv npog cia rau lawv lub siab. Nyob los lawv yeej tsis qhia leej twg, tuag los lawv yeej tsis qhia dab na. Tiam sis Paj Xyooj no mas Paj Xyooj yeej paub hais tias thaum nws rho hlo nws cov qaum yam no coj los qhia ntiaj teb lawm no ces tib neeg yuav cem nws thiab tib neeg yuav qhuas nws los muaj tus yuav cem nws, yuav muab nws hais, muab nws tso rau saum YouTube ces nws yuav nrov heev no na. Nws yeej paub tau zoo li ntawd lawm. Thaum nws nrov lawm ces nws ua laj luam dab tsi los nws yeej mus tau tag nrho no na. Kuv paub Paj Xyooj lub tswv yim yog li ntawd. Yog koj tsis muaj suab muaj npe, koj yog ib tug tib neeg luag tsis paub txog li, qab vaj tsib taug los luag paub me me yus xwb, ho dhau yus lub zos qab vaj tsib taug lawm ces tsis muaj neeg paub txog yus li, koj yuav ua cas koj thiaj muag tau koj cov khoom mas? Koj yuav ua cas luag thiaj paub koj cov khoom na? Koj txawm tawm tuaj laij muag khoom saum Facebook, tuaj qhia saum Facebook hais tias koj tej tshuaj no mas zoo npaum ub zoo no, haib npaum ub npaum no, tiam sis luag puas yuav ntseeg koj? Luag pom luag puas yuav khe saib koj me ntsis? Luag puas yuav khe mloog koj? Luag puas yuav khe soj qab taug lw txog koj cov khoom no? Luag tsis khe lawm. Tiam sis yog Paj Xyooj tawm tuaj laij no mas kuv ntseeg tau hais tias thaum nws nrov li no lawm, nws tawm tuaj laij muag khoom mas txawm li cas los twb yuav muaj neeg mloog. Luag mloog ib chim ces luag txawm xav yuav lawm, luag txawm pab yuav lawm li ntawd na. Qhov no na, nej saib tam sim no Paj Xyooj, ib txij thaum Paj Xyooj dai ob peb yav qau yas los ua live voos dancer saum Facebook no xwb na, saum YouTube no xwb na. Cov Hmoob ua YouTube mas muab tso thoob ntuj thoob teb, ua rau leej twg los twb paub Paj Xyooj tag nrho. Cov neeg hu hu nkauj zoo zoo ntawd twb tsis tau nrov npaum li Paj Xyooj na. Yog nws siv ob yav qau yas ntawd xwb na ua rau nws lub suab lub npe mas nrov thoob ntuj. Thaum no ne, nws cov kas fes uas poj niam ntawd na, nws nrov npaum li cas, nws nrov deb npaum li cas, nws cov kas fes no mus deb npaum li ntawd. Tsis tau paub, tsis tas paub hais tias yuav zoo thiab tsis zoo, haus yuav muaj kua thiab tsis muaj kua li na. Luag yeej yuav luag yeej muag nrog koj, yuav ntawm koj mus muag los muag, tus uas yuav ntawm koj mus siv los yeej siv tag nrho. Tsam no Paj Xyooj cov kas fes poj niam ntawd muag thoob ntuj lawm kwv tij lawm. Amelikas los muag, Nplog teb los muag, Thaib teb los muag, Nyab Laj teb los muag, thaum no twb muag, kuv twb pom Hmoob Suav muag lawm thiab ne. Puav leej yog tawm ntawm Paj Xyooj tuaj xwb. Pom tam sim no Paj Xyooj yuav tau cov tsheb Vigo uas zoo zoo kim kim nyiaj, ib lub txog li 200 txhiab dollar. Yog qhov twg? Lub tsheb ntawd yuav tawm ntawm qhov twg los mas? Tawm ntawm ob peb yag qau yas ntawd los mas kwv tij. Tawm ntawm ob peb yag qau yas ntawd na. Tej zaum yuav muaj coob leej ntau tus tsis, peb cov Hmoob na muaj coob leej ntau tus tsis paub txog qhov tias marketing no yom. Marketing no na, qhov uas koj yuav muaj ib qho khoom, koj yuav mus raug ntiav cov tub ua hauj lwm marketing ntawd luag tshaj tawm, tshaj tawm hauv lub ntiaj teb no luag thiaj paub txog. Tiam sis Paj Xyooj tsis tas yuav mus ntiav leej twg coj los tshaj tawm Paj Xyooj cov khoom no li. Paj Xyooj tsis tas yuav mus ua li cas yus thiaj nrov suab nrov npe yus thiaj muag tau khoom li. Paj Xyooj tsuas yog dai ob yag qau yas xwb ne. Mas cov tsis paub mas nim tuaj cem nws hais tias pog vwm, pog khau pim, pog phim npab, pog liam. Tiam sis peb cov paub no peb paub hais tias Paj Xyooj lub tswv yim no yog lub tswv yim zoo heev. Peb Hmoob tsis tau muaj ib tug ua li no li. Nws ua kiag thaj no ces nws nrov lawm ntag, nws ua kiag thaj no ces luag paub nws coob lawm ntag, nws muag khoom ces yuav mus ntag. Puas yog? Nyob rau lub sij hawm tam sim nej tawm plaws saum Facebook xwb mas, tus twg los muag kas fes poj niam tas li. Cov nrov nrov li Maiv Thoj lawv los twb los muag khoom, muag kas fes poj niam tib si lawm. Qhov no yog dab tsi nqa los rau Paj Xyooj mas? Yog ob yag qau yas ntawd mas, tsis muaj ob yag qau yas ntawd ces Paj Xyooj tsis nrov. Paj Xyooj tsis nrov ces muag tsis tau khoom na. Thaum yus nrov li ntawd lawm, kuv tsis hais tias muag khoom na, luag tsis paub tias koj cov khoom no zoo tsis zoo, luag yeej yuav rau koj na. Thaum koj nrov li ntawd lawm na, luag paub koj coob li ntawd lawm na. Puas yog? Qhwv quav muag luag twb yuav na, thaum koj nrov lawm na, zoo li Zuag Lauj na. Thaum nrov li Zuag Lauj lawm lawm, muag tej nyuag plhob taub qus nyiaj kev dag zoo li kuv lub nyuag no kuv ua tas laus no los yeej muaj neeg ntseeg, yeej muaj neeg yuav thauj qab teb rau qaum teb, xa Amelikas teb, xa Nyab Laj teb, xa mus Thaib teb, xa mus Fab Kis teb, xa mus Australia. Qhov no yog qhov nrov suab nrov npe lawm. Ces hais li cas yus nrov lawm ces muaj cov tsis ntseeg los twb muaj cov ntseeg thiab, lawv sawv daws paub yus lawm ces cov ntse los paub yus, cov ruam los paub yus, cov ntse tsis ntseeg yus los cov ruam ntseeg yus. Yus ua sab lag luam mus rau sab neeg ntse los yeej tau, yus ua lag luam mus rau sab neeg ruam los yeej tau, yus xav ua lag luam mus rau sab neeg vwm los yeej tau na. Qhov no na, tiam sis Zuag Lauj txoj kev uas mus rau qhab nrov theem qhab nrov no nws ntev heev lauj. Nws yuav tsum kawm nkauj na, kawm ntev li ntev thiaj kawm tau. Los hu nkauj yuav tsum poob nyiaj ntau li ntau, coj los ua nkauj tsim nkauj ub ua no, mas nws thiaj li nrov ne. Ho Paj Xyooj twb tsis poob sij hawm npaum ntawd na. Paj Xyooj tsuas yog yuav kiag ob yag qau yas los dai ntawm no, no xwb na. Es nws twb nrov txog theem qhab uas nws cov kas fes poj niam ntawd twb mus thoob ntuj lawm na. Tsam no nws muaj nyiaj heev na, ok. Qhov no kwv tij, qhov uas kuv hais lawm, yus ua kaum qhov yog luag tsis qhuas yus, yus tsis nrov, tiam sis yus ua ib qho tsis yog xwb mas luag qhuab qhia yus thiab luag hais yus mas yus nrov no na yom. Luag hais yus ces yus nrov, thaum yus nrov lawm ces yus ua dab tsi los tau no. Qhov ntawd no ne, ok. Mas peb cov Hmoob uas tsis paub dab tsi, nej tsis paub txog txoj kev lag luam, mas nej tsis paub txog Paj Xyooj peb yag qau yas muaj kuab npaum li cas, tiam sis peb cov no peb paub na. Ib txhij thaum Paj Xyooj coj kiag peb yag qau yas tag xwb ces peb paub tias Paj Xyooj lub hom phiaj yog dab tsi, nws yuav mus rau qhab twg lawm. Ok, qhov no xwb os kwv tij. Tsis muaj leej twg yuav ua tau npaum li Paj Xyooj na, ok. Paj Xyooj yog ib tug, nws txiv yog Nplog, nws niam yog Hmoob. Nws yog ib tug twb tsis paub ntawv Hmoob na. Tsis paub ntawv Hmoob na, paub paub tsawg tsawg xwb na. Nws tsuas yog siv ob peb yag qau yas no coj los txhawb nws lub suab lub npe, txhawb nws cov khoom ya thoob ntiaj teb ne. Nej hais puas tsim nyog? Thaum no txawm yuav muaj lwm tus yuav los xyaum Paj Xyooj lub ntawd es los dai ob peb yag qau yas los tus ntawd mus tsis tau lawm, vim qhov no twb muaj Paj Xyooj ua mus ntej lawm. Lawv tias koj xyaum nws xwb, koj cover nws los yog koj qog nws xwb no na yom. Ces Paj Xyooj lub tswv yim no yog lub tswv yim zoo heev. Koj yuav ua cas koj thiaj nrov? Koj yuav ua cas neeg ntiaj teb thiaj paub koj, Hmoob thiaj paub koj thoob ntuj? Yog ua li Dej Nag ua, ua li Dej Nag ua yom, los yog ua li Paj Xyooj ua, koj yuav xaiv thaj twg mas? Paj Xyooj thaj yog ib thaj zoo heev na kwv tij na, yog ib lub tswv yim zoo. Thaum nws los muag cov niag hnab muaj hmoo, cov niag kab poom muaj hmoo, ua dog ua dig tsis muaj neeg yuav li, los dai kiag ob yam qau yas xwb, neeg yuav thoob ntuj. Nws mus muag cov kab poom, nws pom tau tias kab poom no tsis yog ib qho yuav mus tau, vim hais tias luag coj mus siv tsis muaj hmoo lawm ces yuav tsis siv lawm. Tiam sis nws los siv cov kas fes no na, luag coj mus haus na yom. Tej thaum kuj muaj, kuj pab tau luag thiab. Tej thaum kuj pab tsis tau luag lub cev los luag haus kuj qab qhov ncauj thiab no na. Nws los muag cov kas fes no, Paj Xyooj dua hnub muaj nyiaj lawm na. Ho yog ua li Zuag Lauj ua no mas ua mus rau sab ruam lawm, nws los dag cov sab uas vwm sab npab lawm, nws nrov tiam sis nws tsis los ua lag luam rau sab ntse. Vim peb Hmoob cov ntse no mas peb tsis tshua yoom txog tej nyuag khoom zoo li no na. Txawm koj muag xab npum, koj muag tshuaj ntxuav dawb tshuaj pleev dawb los peb Hmoob cov ntse no mas peb tsis tshua yoom. Peb yuav yuav peb mus yuav tom tab laj, mus yuav tom tab laj qhov uas luag muaj ntaub ntawv ntawm lub tshuaj ntawd, puas tau tso cai muag rau lub teb chaws no, los yog lub tshuaj ntawd muaj teeb meem dab tsi yus yuav mus ua plaub ua ntug los yus pom qab ua rau lub company ntawd no na. Ces peb cov ntse peb nyiam mus yuav cov theem khab no thiab yuav cov kim kim, yuav cov uas muaj hauv paus hauv ntsis xwb. Ces Zuag Lauj yuav muag dab tsi los uas yuav ua lag luam rau sab ntse ces yog ib qho nyuaj kawg na, Zuag Lauj yeej paub tau qhov no. Ces Zuag Lauj ua siab los ua lag luam rau cov ruam, cov xiam hlwb, muag cov nyuag plhob taub no ib lub peb plaub lab rau xya yim lab, muag rau cov ruam cov xiam hlwb na. Yog qhov no yog ib qho uas Zuag Lauj thiab Paj Xyooj nws ob txoj kev lag luam, ob txoj kev mus yog ib qho zoo. Zuag Lauj mas nws yeej tuaj yeem tsis paub txaj muag rau qab vag tsib taug, rau neej rau tsav, rau kwv rau tij, cia li los ua liam ntsuav tsuas tau noj tau haus, tsuas muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj. Nyob lub sij hawm no Zuag Lauj yeej muaj tsheb Vigo, muaj tsev dawb zoo nyob na. Qhov no yog kev dag los na. Qhov no yog qhov uas dag cov ruam, muag khoom, muag cov niag khoom lwj khoom liam coj los dag cov niag xiam hlwb, puas yog? Tiam sis Paj Xyooj na, Paj Xyooj muaj, kuv nyuam qhuav pom Paj Xyooj vij tom ntej ntawd xwb os, yuav tau lub tsheb zoo heev na. Yuav tau lub tsheb zoo nkauj heev thiab nws muaj vaj muaj tsev zoo nyob, yuav mus Malaysia muaj txiv loj txiv me, muaj txiv hlob txiv yau. Qhov no yog qhov muaj nyiaj no, qhov no yog qhov tswv yim. Nej sim tshwm plaws saum Facebook saib mas, cov kas fes poj niam lawv hais tias haus nyiam yuav muaj kua, haus nyiam yuav kho tau mob siab mob qe ntawd na. Puav leej yog tawm ntawm Paj Xyooj tag tib si, lawv puav leej cov no na, puav leej xa nyiaj mus rau Paj Xyooj mam li tau tej tshuaj no muag tas tib si xwb. Qhov no yog qhov ua rau Paj Xyooj nplua nuj, Paj Xyooj nplua nuj thiab nws peb yag qau yas muaj kuab na, ok. Ces kuv cem tsis tau nws, cem nws kuv swb na, ok. Ces hnub no los hais rau peb sawv daws xwb, noj qab nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, ok.